Mama Mary. Pretty kay ko friends. Motor. Stop over me. Kay ni kaon mi. Nipalit sad mi. Pasalubong. Mauni friends. Nangaon sad mi. Simba mi. Ni Mama Mary. Para i-guide me. And make our dreams come true. Excited kay mi mo simba. Blessing ang family. Happy kay mi. Pero sakit akong tiil. Ani friends. Nakatugo. Naabot. Dali-dali nami. Ani. Para makaabot sa misa. 8:30 First Mass. Recess simala. Nindot ang view. Diri ba? Our friends. Mama Mary, make our dreams come true and guide us. Mauna akong gi-pray. Friends, padung nami uli. Ako ang nagpaandar. Bye friends, kay mukhaon nami. Bye!